Дала вайга ларде аьлла долуш долуш долу хӀуманаш, вайна тӀедехкина долуш долуш долу хӀуманаш шина декъе декъалуш ду. Уьш муьлхаш ду аьлча, вай дегӀан тӀедехкинарш ду, вай даган тӀедехкинарш ду. ДегӀан тӀедехкина долуш долуш долу хӀуманаш шина декъе декъалуш ду, муьлхаш ду, вай дегӀе амар дина долу хӀуманаш ду, вай дегӀе нехь дина долуш долу хӀуманаш ду. Вай дегӀе амар динарш хӀун ду? Дала парз дина тӀедехкина долуш долу ламаз, марха, закат, хьаж, вай догӀмашка Дала амар дина долуш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Дала вайга ма де аьлларш, вай дегӀе нехь дина долуш долу хӀуманаш муьлхаш ду? Зина хьарам хилар тера, хӀума ма лачъе, къаьркъа ма мала, тӀаккха дений, нанний гӀо ма хила, бусулбачу нахаца царний гӀо ма хила. Уьш а Дала вай догӀмашна тӀедехкина. Ламаз, марха а, закат далар, иза а вай дегӀан тӀедиллина ду. Дений, нанний гӀо ца хилар а, нахаца царний гӀо ца хилар а, къаьркъа ца малар, зина ца дар а, Дала нехь дина долуш долуш долу хӀуманаш. Уьш а дегӀе ма де аьлла, Дала амар дина долуш, нехь дина долуш долуш долу хӀуманаш ду. Цундела дегӀан тӀедехкина долуш долу хӀуманаш шина декъехь хиларе терра, оцу кеппара Дала хьуна декъ дегӀан тӀе а дехкина уьш дитинехьара, хӀун хир дара цунах? Хьаъ эцна, мунафикъ стаг лелочух тӀаккха дин хуьлура-кх цунах. ХӀунда аьлча муьлха мунафикъ стаге, я хьуна цхьа мекарло ян гӀерташ, я хьо ӀегӀо гӀерташ волуш волу муьлха керста стага а хьаъ эцна хьуна хьалха. ХӀунда аьлча пайхамарна хьалха а, Делан салам хуьлда цунна, пайхамарна юххехь а лелаш, пайхамар шен хьадисехь билгал а дина, шен асхьабашна юкъехь 12 мунафикъ хир ву аьлла. Цундела тӀогӀале, масала, нисдичарна Дала дегӀе аьлла, дегӀе де бохуш долуш долу хӀуманаш дичхьана адам долуш хилча ма, тӀаккха мунафикъ стагах а бусалба тӀогӀал цуьнга хьаьжча, Далла герга тӀаккха тӀогӀал цуьнга хьаьжча, цо лелош мел долуш долуш долу хӀуманаш бусалба ма хуьлий, хӀунда аьлча духар бусалба леладо цо, дӀа а хӀуттий ламаз а до цо, марха а кхобу цо, пайхамар ламаз дича ламаз а деш хилла цара, марха кхаьбча марха а кхобуш хилла цара, гӀазоте вахча гӀазоте а боьлхуш хилла уьш, амма кийрахь Дела а, пайхамар ца везар хилла царна дуьззина. Лелош дерг рияъан лелош хилла, сумӀатан, шайн дуьненан пайдан лелош хилла. Цундела уггар кхераме долуш долуш долу хӀума бусалба динехь дерг хӀун ду аьлча, тӀогӀале ахь муха лелехь а, чухула хьан дагахь ийман дацахь, хьан иӀтикъад Делах тешна дацахь, Дела а, элча а, хьо хьайл а, хьайн доьзалал а, дуьнен чохь мел долуш долуш долчу хӀуманал а дукха везаш дацахь хьан ийман, хьан ийман меттара лоруш дац, хьо бусалба лоруш вац. Цундела тӀарикъат, тӀаккха цунна агӀо, цунна некъ, цунна функци эр ду-кх вай, оцу тӀарикъатун Ӏалашо и хӀун хилла аьлча, и тӀогӀале санна адамийн чухула тояр. ХӀунда аьлча Дала оцу дегӀан тӀедахкаре терра, Дала тӀаккха деган тӀедохкуш долуш долу хӀуманаш ду-кх шина декъе декъалуш. Деге дина амрунаш ду Дала вай деге дина, деге вай Дала дина, вай деге дина нехнаш ду-кх. ДегӀе хӀун боху? Ламаз де, марха а кхаба, закат ло, хьаьжцӀа а гӀо. ДегӀе хӀун ма де боху? Къаьркъа а ма мала, зина а ма дала, зина а ма де, дений, наний гӀо а ма хила, бусалбачу нахаца гӀо а ма хила. ДегӀе бохуш ду уьш. Деге хӀун боху тӀаккха Дала? Дагана а тӀе ма дехкина Дала амрунаш. ТӀаккха деге боху Дала ийман, хӀунда аьлча ийманна дагца ахь тӀогӀал мел чӀогӀа ламаз дахь а, дагца хьо теша ца хилча, ийманехь ма вац хьо. Ийман чу хьулделла хӀума ду, даг чохь долуш долу хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Делах теша, маликех теша, жайнех теша, элчанех теша, къематдийнах теша, гӀо а, дика а Делера хиларх теша аьлла, дагана тӀедехкина долуш долу амрунаш уьш ду уьш. Хьайн ният цӀена а леладе, Далла тӀе болх а билла, хьасталой а хила, бакълуьйш а хила, собар а хила. И шадолу хӀуманаш стенца хуьлуш ду аьлча, дегца хуьлуш ду-кх. Деге Дала дина долуш долу амрунаш уьш ду. Оцу деге Дала дина нехнаш ду, дагца хила ца дезаш долуш долу хӀуманаш. ТӀаккха деге Дала нехь дина долуш долу хӀуманаш уьш хӀун ду? Керстанал ду-кх. ХӀунда аьлча керстанал, вай ма-аллара, тӀогӀала куц бусалба стага а лелуша, кийрахь керстанал, вал-Ӏиязу биллахӀ, Дала цунах лардойла, хила тарлуш ду-кх, керстанал, ван-нифакъ, мунепикъалла. ХӀунда аьлча Илсхан-Юьртарчун къамелехь, Дала къайле тойойла цунна, Хьаьжас аьлла олура баккхийчара: тӀаьхьара заман чохь бераш мунафикънехан цӀогарчий хилча, бусалба стагана лаьтта тӀе ког билла меттиг хир яцара шуна аьлла. Хьо керстаналлах а, мунафикъаллех а ларвеш дерг, хьан тӀогӀале санна чухула нисъеш дерг хӀун ду? И тӀарикъат ду-кх, и Дела хьахавар ду-кх. ХӀунда аьлча Дала хьан даге ма де бохуш долуш долу хӀуманаш, уьш муьлхаш ду? Вай Хьала, ма-аллара, даге де бохуш дерг, Делах тешар, маликех тешар а, элчанех тешар, жайнех тешар, къематдийнах тешар, дика а, вон а, Делера хиларх тешар а, и Дала даге деш амар ду. Хьан дегӀе деш ма дац и? ДегӀе, и багӀа дегӀе гучулаккхалур долуш хӀума дац иза. ХӀаъ. Духарций иштий бай, амма дагца и чӀагӀдан оцунна оьшу, цунна Ӏамал оьшу, оцунна Ӏибадат оьшу. Цундела Дала деге ма де бохуш долуш долу хӀуманаш керстанал ду, мунепакъал ду, хьагӀ ю, гамо ю, куралла ю, шен Ӏамалех тамаш бар ду, ша еш йолуш йолу Ӏамал иза рияъан яр ду-кх, цӀерхазман яр, нахана гайтарна дуьхьа. Уьш ша дерш а, тӀаккха хӀун ду аьлча, даге Дала ма де бохуш долуш долу хӀуманаш ду.